Nar tom pini poka pikok offer pida ko jain store long jo alam do pikok ang white tom hindi jo lain no ya pikok ke jo thêm pia pikok là độ de ni tum tan kena tum dai pon ji pokang mai lo la mar so be pikok ang white ang sile kon mon pe ma ang white na yo ku bang ge lai bang ge 500 ang silo de pu size de lai bang ge 1000 nore ha ku bang ge 3500 la pu son ang silo yo te ko ko far pi pi ni pini 10 tarik pen 14 under far bang ge tum tame na humri tame da ha di fu nutika dunong jan store la da hai i dong padan du manong anang ning dong we dam khi on sudah di kang wai ba